O ddiwyntad a thad yn harglwydd Iesu Grist, i ni'n edrych ac yn troi at ti am bob cymwrth y prynhawn yma, a ti bendithio ni yn y darlleniad o'r gair, canu gyda'n gilydd o dad a hefyd yn y gair, clod y gogoniant i thenw di yn unig rydyn ni'n chwilio amdano ac am dy drigaredd di yn Iesu Grist ein harglwydd. Y cyhoeddiadau yn fyr iawn, yr oedfa y syl nesaf yn yma yn yr Rhath am hanner awr wedi 3, a Mr Alun Hyam fydd yn cymeryd yr oedfa. Does dim casgliad fel chi'n gwybod, a wy'n siŵr bod chi'n gwybod y reolau yma, well na fi canu'n dawel gyda'r masgs yma arno. Ac felly dyna'r cyhoeddiadau i gyd. Does dim casgliad, mae'n debyg wrth gwrs yn dos rhywun yn moyn cyfrannu gyda un o'r aelodau fan yma. A'r emyn gyntaf yw 92. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1, i achub gwael, golledig, euog, ddyn. 92. Yr darlleniad y prynhawn yma o epistol cyntaf gyffredinol Ioan yr Apostol. Benod gyntaf, dechrau'r adnod gyntaf. Yr hyn oedd o'r dechreuad, yr hyn a glywsom, yr hyn a welsom am llygaid, yr hyn a drychasom arno, ac y deimlodd ein dwylaw am air y bywyd. Canis y bywyd a eglurhawyd ac ni y welsom ac ydym yn tystiolaethu, ac mynegu chwi
y bywyd tragwyddol. Yr hwn oedd gyda'r tad ac a eglurhawyd i ni. Yr hyn y welsom ac a glywsom yr ydyn ef fynegu i chwi fel y cafwch chwythau hefyd gymdeithas gyda ni. A'n gymdeithas ni yn wir sydd gyda'r tad, a chydau fabedd Iesu Grist. A'r pethau hyn yr ydym yn ei ysgrifennu atwch, fel y byddo eich llywenydd yn gyflawn. A hon yw y gynedwri a glywsom yn ganddo ef, ac yr ydym yn ei hadrodd i chwi. Mae goleuni yw Duw, ac nad oes ynddo ddim tywyllwch. Os dywedwn fod i ni gymdeithas ag ef, a rhodion y tywyllwch, celwyddog ydym, ac nid ydym yn gwneithio'r gwirionedd. Eithir os rhodiwn yn y goleuni, megis y mae e fe yn y goleuni, y mae i ni gymdeithas a'n gilydd, a gwaed Iesu Grist ei fabedd, sydd yn ein glynhau ni, oddi wrth bob pechod. Os dywedwn nad oes yno'n bechod, yr ydym yn ein twyllo ein hunain, a'r gwirionedd nid yw ynom. Os cyfaddefwn ein bechodaeth, ffyddlawn yw e fe, a chyfiawn, fel y myddeo i ni ein pechodau, ac yn glynhao oddi wrth bob anghyfiawnder. Os dywedwn na ffechasom, yr unrhyw neithi'r ef yn gylwyddog a'i air ef nid yw yno. Byddai wedi fendithio air sanctaidd i ni y prynhawn yma gyda'n gilydd. Ac awn ni droi at ein harglwydd nawr mewn gweddi. Ni'n dod o'r flaen di o dad wedi cael y darlleniad yna ac yn dod o'r flaen di yn cyffesu ein pechodau ac yn ymwybodol iawn bod ni'n heiddi dim yn dy olwg di. Ni'n gwybod o dad bod ti'n ddyn ddiw, yr unig ddiw, y diw byw, y diw y crewdwr, trwyddo ef y gwnaethbwyd pob peth a wnaethbwyd, y Crist oedd ar dy ddeheilawd i o'r dragwyddoldeb. Ac ni'n gwybod o dad bod ni'n dyfod o fflaen di yn gwybod fel yr wyt ti yn dad cyfiawn, perffaith ym mhob peth, ac yn arglwyddiaethu dros y byd rhyfedd yma ni'n byw yn ddwyd yn oed yn awr. Yr eiliad yma ni gyda'n gilydd, ni'n ymwybodol bod y byd yma o dan dy reolau di, y cyfan oll, y lloer, yr ser, yr hael, yr cyfan oll, yr ddeiar yma ni'n byw yn ddwy. Ac ni'n dod o flaen di o dad yn gweld cyflwr y byd hyd yn oed yn y dyddiau rhyfedd yma ni'n byw yn ddwy. A'r clefyd difrifol yma wedi mynd o un wlad i'r llall ac yn parhau felly. Ac yn i yn diolch o dad bod pethau yn well gyda ni yn ein gwlad ynghlydd na'r clefyd yma. Bod gobaith dyna ni gael unwaith yn rhagol, cael eglwys agored, cael siarad gyda'n gilydd yn naturiol, ac i groesawu eraill i fewn o dad, un hoed fawn ni. Ni'n diolch i ti o dad am yr eglwys yma, ni'n diolch i ti am ffyddlondeb y gair o dad, ac ni'n gofyn ti am y pregethwyr yma sy'n o sil i sydd yn cyhoeddi y gwirionedd, ac ni'n gwybod o dad bod y pwysau arno nhw i fugeilio praidd o dad, ac i arwain y praidd yma i'r gwirionedd, ac i fod yn ffyddlon i ti ym mhob peth. Dyna paham nawr y dyddiau nesaf yma eto, ni'n rhoi nhw wrth flaen di, gan obeithio fydd yr eglwys yn cael agor yn rhydd unwaith yn rhagor. Ni'n gofyn am ein gwlad ni mewn cyfrwr difrifol, cyfrwr na dda ni byth wedi meddwl fydden ni'n cyrraedd yno fe. Mor gyflym a hyn ac mor fyr o flynyddoedd. Pethau rhyfedd sydd yn digwydd yn ein plith ni o dad, sydd yn hollol groes i dy air di. Ac ni'n gwybod o dad bod ni'n dyheu am y dyddiau yna unwaith yn rhagor. Fydd pobl yn dyfod i fewn ac fydd yna hyd yn oed ddiwygiad yn ein gwlad ni unwaith yn rhagor. Pobl yn gofyn beth sy'n rhaid i mi wneud i mi gael ein hachub. Beth sy'n rhaid i ni wybod ac i glywed i fod yn dderbyniol yn dy olwg di fel tad. Ac ni'n gofyn ti felly am waith yr ysbryd glân. Ni'n diolch i ti am y dryndod, y tad, y mab a'r ysbryd glân, y tri yn un. Ac ni'n gofyn i ti o dad i ddelio gyda ni fel pobl. Ni'n gofyn ti o dad am yr aelodau yn yr eglwys yma,
sydd â pwysau arno nhw, ond nhw efallai sydd yn gwybod y cyfan, y gofidiau efallai, y rofnau, di gofaint o dad, angrediniaeth sydd yn gallu ddod i fewn yn sydyn, a colli hyder o dad yn y gair. O dad, ni'n gofyn i ti fendithio dy waith yn dy eglwys fan yma, ar y prynhawn ar y sil o sil i sil fel yma. Ni'n gwybod fod dim llawer hwn, o'n i'n cynnal at ein gilydd o dad. O'n i yn gwybod am y gair lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull ynghyd, wyt ti di addo bod yno. Ac ni'n gofyn i ti prynhawn yma, i ti addo eto, cadw dy addewid o dad i fod gyda ni. Gwna'n gweddiau ni nawr hyd yn oed trwy'r oedfa bod yn dawel o dad, am y gair i fod yn fendith, ac am y gair i agor ein cylonau ni. Byddwn yn gwybod ar diwedd fod rhywbeth rhyfedd wedi digwydd efallai, bod ein cylonau ni'n mateb i'r gair. Felly o dad ni'n rhoi'r cyfan yn dy ddwylo di. Ni'n gofyn ti am y gofidiau sydd gyda'r eglwysi arall sydd yn ffyddlon i'r gair ni'n adnabod gymaint ohonyn nhw. Llawer o'n nhw'n llai o lawer na hyd yn oed yn ni fan yma nawr. Rhai yn fwy wrth gwrs yn naturiol. Ac ni'n gofyn ti o dad am y gweinidogion fydd hyn o nawr yn codi fyny'r pwlpidau y gwlad yma. Ac ni'n gwybod yr allwn ni weddio ble bynnag y byddwn ni. Hyd yn oed os byddwn ni ar ein cartrefi yn methu dod allan, gweddi y saint o dad o'r cartrefi, sydd mor bwysig yn y dyddiau yma. Cadw dy blant felly o dad, bendithia ni yn y dydd yma, a gwnaen ni wybod yn yr wythnos os fyddwn ni'n cwrdd gyda'n gilydd mewn cwrdd gweddi, o ti wedi addo unwaith yn rhagor o'r Crist i'w graig sydd yn, y graig mae'r eglwys yn pwyso arno. Ac ni'n gwybod o dad bod y cwrddau gweddi yma'n hanfodol i'r eglwys o dad, ac fydd y gwiredwr yn dyfod i fewn i'w ardd, ac yn bod ni'n groesawu fe, ac ydym yn gwneud pethau fydd yn cadw fe i ffwrdd, yr arglwydd Iesu Grist felly. Ni'n gofyn ti felly o dad i'n cynnal ni y prynhawn yma, arwain ni am o peth i ni'n gofyn i ti, a maddau ni eto am bo pechod y baith erbyn di. Cynnal ni yn yr wythnos sydd o'n blaen ni o dad, rhai yn gweithio, rhai yn yr cartrefi, rhai wrth eu hunan, rhai mewn cartrefi henoed o dad, heb gysur yr fengil yn cael ei chlywed efallai. Ond eto ti'n addo fod gyda nhw fan yno, gwnaed nhw ymdeimlo'n llwyr o dad fod ti ger llaw ac yn agos, ac fod Iesu Grist yn gwybod am ei cyflwr, a'i gofidiau a'i ofnau. Bendithiannu felly o dad, unwaith yn rhagor heddi, yn y gair, cyfan ddwn i'n neud o dad, ar diwedd y dydd ni am ddweud bod ni wedi dod â clod ac ogoniant i thenw di. Al gwared o unrhyw falchder o dad, hunan gryfder sydd ddim o werth i ni, ond pwyso yn llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn medru dal y pwysau i gyd i ni. Derbyn ein gweddiau felly, yn enw y cynheiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, o'n i sylweddoli bod ni wedi canu'r ymuno falle'n gynnar, ond beth bynnag, ewn ni nawr at y gair a y testyn y prynhawn yma, gewn ni fe'n fengi lyc 10 benod. Os rhowch i'r 10 benod, adnod 25. Nawr, trwytha o'n i yma, falle bod ni'n cofio cwestiwn y Iowan Fedyddiwr. Iowan yn y carchar, a wedi gofyn i'r 2 ddisgybl yma, a gofyn i'r arglwydd Iesu Grist, a tydiw yr hwn sydd yn dyfod, ac un arall yr ydym yn ei ddisgwyl. Cwestiwn arbennig, ac o'n i'n delio gydag y cwestiwn yn gofyn wrth gwrs ar Crist oedd y Meseia, ac ni'n cofio bod yr ateb efallai ddim bethau ni wedi disgwyl i'r ateb i fod. Nawr, y prynhawn yma, cwestiwn arall yn y lyc penod 10, adnod 25, pa beth a wnaf i gael etifeddu bywyd tragwyddol? Nawr chi gwestiwn rhyfedd o bwysig i ni, bob un ohono ni y prynhawn yma. Beth a wnaf i gael etifeddu bywyd tragwyddol? Ac mae'r cwestiwn yn cael ei ofyn wrth gwrs gyda rhyw gyfreithwr. A dyma yr awdurdod yma, y dyn yma fel cyfreithwr, yr awdurdod rhyfedd yng nghyfraith Moses oedd yn gwybod y gyfraith, ac ni'n gofyn efallai pam oedd o bob un wedi gofyn y cwestiwn, beth oedd y motif y cwestiwn fan yma?
Mae'r Beibl yn dweud ac efe agododd gan ei demtio ef. Nawr, beth bynnag i ni'n weld yn y gair temtio yna, beth bynnag i ni'n feddwl am y cyfreithiwr yma, un peth i ni'n sicr ohono, fod Crist yn llwyr wybod beth oedd y motif yng nghalon y cyfreithiwr. Dyn ni ddim. Ac mae Crist fan yma'n dangos y doedd hi'n efo'r unig sydd gydag ef. Dwi'n yn siŵr sy'n chi'n teimlo am y llwaith pan bydd cwestiwn yn dod o'ch traws chi, chi'n tystiolaethu am yr efengil efallai. A cwestiwn rhyfedd yn dod o'ch blaen chi. Beth fe ni wedi dweud fan yma, pe beth awna fi gael etifeddu bywyd tragwyddol, beth yr ateb ddyn ni wedi roi? Wel, mae'n sicr ddyn ni wedi arwain nhw ar un waith i'r efengil a dweud fod y gobaith yn unig yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae'r llwaith i ni'n dieddol o roi ateb efallai fe ddim yn bwrpasol i motif y cwestiwn sydd yn cael ei roi i chi. A dyma ni fan hyn. A dyma ateb yr arglwydd Iesu Grist. Mewn ffordd ni'n cyfri hwn yn ateb rhyfedd unwaith yn rhagor. Dyma fe. Ti ageru yr arglwydd dy Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac all holl nerth ac ath holl feddwl ath gymydog fel tîn dy hun. Dyna chi ateb rhyfedd, ateb difrifol. Yn dweud wrth y dyn yma, car yr arglwydd y Dduw, ath holl galon, ath holl enaid, ath holl nerth, ac ath holl feddwl. Car dy gymydog. Nawr, dyna ateb Crist. Pa beth sydd yn ysgrifenedig yn y gyfraith, dylen wedi dweud, dyna ateb yr cyfreithiwr yma. Dyna ateb e. Oedd y Crist wedi gofyn beth yw ti'n dweud, a dyna'r ateb mae fe wedi ddweud. Dwi'n yn siŵr fydden ni wedi gweud y fath ateb, mi'n sicr na fydden ni. Cyfe y cyfreithiwr yma gan ateb a ddiwedodd ti ageru'r arglwydd y Dduw. Ateb Crist iddo fe. Ti atebais dyn ni'n iawn. Gwna hyn a byw fyddi. Felly dyna'r ateb. Car y Duw yma ath holl galon ac ath holl nerth ac ath holl enaid a car dy gymydog fel ti dy hun. Dyma'r cyfreithiwr yma'n dod yn ôl nawr. Eithir y fe yn ewyllysio i gyfiawnhau ei hun a ddywedol wrth yr Iesu, a phwy yw fy ngymydog? Pwy yw ein cymydog ni? Cyffesu yr arglwydd Iesu Grist. A dyna mae beth yn dweud, mae fe'n gofyn cwestiwn yn fodol bwysig y cyfreithiwr yma. Pwy yw fy ngymydog? Ac yn nawr, wrth gwrs, ni dod i fewn at y ddameg yma. Dyma neges yr arglwydd Iesu Grist i ateb y cwestiwn yma. Ac yn ni'n cael 4-5 pwynt. Mae gyda ni ddyn, wrth gwrs, yn hanner marw ar y ffordd. A mae offeiriad yn dod o'i wyled. Mae lefiad yn dod o'i weld ar ochr yr hewl. Symariad yn ei wyled. Ac yn olaf, os fi gyda ni amser, ni am edrych ar y gair trigaredd yma sydd yn dod allan yn gryf yn y ddameg. Nawr, oedd y dyn yma wedi cael ymwysodiad rhyfedd. Yn teithio o Jerusalem i Jericho rhyw 19 milltir. Ffordd beryglus difrifol. Ac mae fe yn cerdded yn awr ar y ffordd yma ac asyrthiodd ymysg lladron a rhai wedi ei ddiosg ef a'i archolliaeth antamaeth gan ei adael yn hanner marw. Dyna'r pictiwr sydd gyda ni o'r dyn yma, drian ar ochr yr hewl wedi cael ei ymwysodiad difrifol gyda'r pobl yma. Fel o'n i'n dweud, mae'n daith beryglus ofnadwy. Daith enwog. Heol brysur, llawer o ffeiriaid yn teithio ar y daith yma, teithio o Jericho i Jerusalem. Ac felly, oedd y dyn yma'n gwybod yn iawn beth oedd y Crist yn sôn amdano. Oedd llawer o ymwysiadau tebyg yn digwydd ar y ffordd yma, a mwy na thebyg bod wedi gweld o'r blaen.
Felly, dewch i ni weld yn glir cyflwr y dyn yma. Y driniaeth gyda symariad sydd wedi dod yn ysmlaen yn dangos yn glir pa mor ddifrifol oedd cyflwr y dyn yma. Oedd ddim dillad gyda ge, oedd yn noeth, yn gweidi, hanner marw, yn cyflwr difrifol. Ac mae'r olygfa erchyll yma yn gwynebu 3 person. Yr offeiriad, y lefiad a'r symariad. Yn gyntaf felly, gwyd i weld beth yw ymateb yr offeiriad. Ac ar ddamwain rhyw offeiriad y ddaeth i weired y ffordd hwnnw, a phan ei gwelodd fe aeth wrth i arall heibio. Dyna'r unig beth oedd e wedi'r amdano. Yr offeiriad yma wedi gweld cerdded heibio. Y rhai yn dweud efallai fod y rhyw fath o esgus, offeiriad oedd e, ac oedd perygl efallai fod e wedi marw, a fydde fe'n cwrdd ag e, a fi ddaflodd e yn aflan am 7 diwrnod. Ond dwi ddim yn sicr fod hwn yn iawn, achos oedd gyda ge daith o'i flan, oedd yn mynd o Jerusalem, oedd wedi bod yn y tabernacl, oedd yn mynd ôl. Felly oedd hyd yn oed y 7 diwrnod yma ddim yn broblem mewn ffordd. Yn sicr beth bynnag yw ein syniad ni am yr offeiriad yma. Oedd ei galw yn galed, yn ddyn ddidrigaredd. Y lefiad yn dod wedi ni, yn ôl y ddameg yma. Ar un ffunud lefiad hefyd wedi dyfod i'r fan ei weled efaith o'r tu arall heibio. Oedd wedi weld yn fwy clir, ond aeth o'r tu arall heibio. Yr un ymateb, ddim gwahaniaeth yn y lefiad hefyd. Aeth e ddim ato fe. Oedd e siŵr yn llefain y dyn fach yma, yn ei boenau difrifol. Nath e ddim byd i'w gysuro fe, na unrhyw gymorth i'r trian yma. Gadael e fel yr oedd e ar ochr yr hewl, yn y gwter os bynnwch chi. Nawr mae'r symariad yn dyfod, ac yn ei weled e. Mae'n bwysig i ni weld fan yma hefyd, dyw'r arglwydd yn dweud ar arglwyddiau sydd yn gweud dim fan yma, dim unrhyw esboniad am ymddygiad yr offeiriad a'r lefiad, ond yn hytrach, pwyslas yr arglwyddiau sydd gris fan yma, yw dangos y gwahaniaeth mawr yn ymddygiad y Samaritan. Y Samariad yma, wrth ymdaith a ddaeth ato a phan gwelodd a dostiriodd. Y Samariad yma, cofiwch, ac mae'n sicr mae iddewodd ar yr hewl yn y gwter yma. Samariad, ni'n gwybod gylyniaeth difrifol gyda'r iddewon yn erbyn y Samariad, ond dyma fe y Samariad yma, a'i gwelodd ac a dostiriodd. Chi'n cofio nôl y cwestiwn gas i ofyn i ddechrau fyr yma. Yw'r gyfeithwr agorodd gan ei demtioef a dywedid athraw pa beth a wnaf i gael etifeddu bywyd tragwyddol. Efallai fydden ni'n disgwyl yr ateb yn y cwestiwn fyna, ateb Paul i'r ceidwad yn y carchar. Beth sy'n rhaid i mi ei wneithir fel y byddwy gydwedig meddai fe? A hwyedd y wydasant, Paul a Silas, wedon wrtho fe, cred yn yr arglwyddiau sy'n Grist a chadwedig fyddi. Oedd Crist felly ddim yn mynd i rhoi'r ateb yna i'r cyfreithwr. Ond yn hytrach ddameg yma, i weld y cariad rhyfedd yma gyda'r Samariad. Felly, y Samariad yn ei weled, beth wnaeth y Samariad yma
Gallwch chi weld, darllenwch adnod 34 a 35 o Ddengil Nolig y 10fed bennod. Os trowch i'r adnodau yna, 34 a 35. Beth am wnaeth e? Cyntaf oll a theatro. Yn ail, fe rwymodd e'r chollion ef, gan dywallt yn ddynt olew a gwyn. Olew a gwyn. Yr olew yma i lynhau sanitizer cleifion difrifol yma ar ei gorffau, clwyfau difrifol, a'r gwyn yma, a'r olew yn rhoi cysur a glenhau y clwyfau difrifol yma. Ond mae fe'n neud un peth arall, mae'r dyn yma ar y llawr gallai ddim codi fyny. Ac mae fe yn codi ei fyny ac yn ei osod ef ar ei anifail ei hun. A mae fe'n mynd ag ei'r llety yma yn cymeryd gofal drosto fe ar y ffordd nes fod e yn y llety yma. Ac wedi rhoi fe i'r perchenog y llety, y dydd ar ôl hynny mae'r fe'n gadael wrth gwrs y symariad. Ond dwi ddim yn gadael y concern sydd gyda ge am y dyn yma. A thranodd wrth ymwyd ymaith e fe a dynodd allan 2 geiniog ac a'i roddes i'r lletiwr gan ddywedi wrtho cymer ofal drosto. A pha beth bynnag a dreulech yn ychwaneg pan ddelwf drychefn me ei dalaf i ti. Dyna chi gariad rhyfedd y dyn yma. Wedi mynd y filltir ychwanegol yma, wedi cymryd gofal. Mwy na thebyg wedi rhwygo i ddillad efallai i wneud y bandages mawr i'r pethau ar y clwyfau yma. I atal y gweidi. Ac wedi mynd ag i'r llety yma, talu am y llety. Ac wedi dweud pan ddau nôl nesaf, wi moyn talu beth bynnag arall mae wedi gostio i ti. Wel, yr cwestiwn nesaf'n amlwg gyda'r arglwyddes i Grist yn diwedd. Pwy gan hynny o'r 3 hyn yr rwy ti yn tybied ei fod yn gymydog i'r hwn a syrthiasau ymhlith lladron. Gofyn i'r cyfreithiwr, pwy yw ti yn ddywedid yn gymydog, fod yn gymydog i'r dyn yma. Ymateb y cyfreithiwr wrth gwrs oedd. Gyfeddwyd oedd hwn ar wnaeth trigaredd ag ef. A'r Iesu am hynny a ddiwedodd wrtho, dos, a gwna dithau yr un modd. Mae'n edrych o challenge yn diwe i ni fel Cristionogion i ddangos y cariad rhyfedd yma. Ac hefyd, ni'n gwrando ar yr arglwyddes i Grist yn gweud wrth y gyfreithiwr yma, dos, a gwna dithau yr un modd. Ac i ni felly, ewn ni, a gwnawn ni hefyd yr un modd gyda rhai sydd mewn cyflwr difrifol efallai, y rhai fydden ni'n cadw'n glir o ddiwrtho gyda gofnau. Dyna ddiwedd y ddameg. Beth yw'r ddysgeidiaeth sydd gyda ni felly? Mae'n rhaid bod y falus fan yma. Mae yna berygl efallai fod ni'n ei gymod o gymharu rhwng y symariad yma, ei gariad a cariad Crist. Wrth gwrs mae hwnna yna. Ond dim na wers y ddameg. Y ddysgeidiaeth. Chi'n cofio'r cwestiwn, chi'n cofio, ac i fi gan ateb a ddiwedodd, ti a geri yr arglwydd y ddiw a thwll galon, ac a thwll enaid, ac a thwll nerth, ac a thwll feddwl, ac gymydog fel ti dy hun. Dyna ateb y cyfreithiwr. A'r ateb Crist wrth gwrs o gwna hyn a byw fyddi. Ond mae cyfreithiwr yn dod nôl at yr arglwydd Iesu Grist ac a ddiwedodd wrth yr Iesu, a phwy yw fy ngymydog? Nawr mae gyda ni 2 enghraifft arall yn Mathew ac yn Ddengil Marc. Cyfreithiwr yr cwestiwn eto, mwy na thebyg yr un cyfreithiwr yw hwn fan yma. Ac y bynodd iddo gan ei demtio a wedi athraw pa un yw ag o'r chymyn mawr yn y gyfraith. A'r Iesu ddwedodd o cerir arglwydd y ddiw a thwll galon ac a thwll nerth ac yn y blaen.
A beth cyntaf mae'r arglwydd Iesu Grist yn canolbwyntio yw cariad yma at Dduw. Cariad at Dduw felly sydd yn gwneud ymateb yma i'r cariad i gymdogion. Dyw cymdogion ddim yn golygu rai sydd yn hamgylch i wneud cartrefi, ond y gymdeithas i ni ynddo fe. Cymru y wlad yma. Car dy wlad, a pobl y wlad yma. Ac mae Crist yn dweud, yr ail sydd y gyfferig yw y car dy gymydog fel ti dy hyn, ar y ddau o'r chymyn hyn, y mae'r holl gyfraith a'r proffwydi yn sefyll. Yn Efengyl Marc, cyn i gael cwestiwn arall, pa un yw y gorchymyn cyntaf o'r cwbl? A dyma ymateb Crist tro yma, yr arglwydd yn Duw, un arglwydd yw, a char yr arglwydd y Dduw, ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, ac ath holl nerth. Hwn yw y gorchymyn cyntaf, yr ail sydd gyffeli byddo, car dy gymydog, fel ti dy hun. Nid oes o'r chymyn arall mwy na'r rhai hyn. Mi'n gofio un person yn dweud fi, nawr rhaid e'n feddwl i. A mae farn ef y gorchymyn pwysicaf yw car dy gymydog. Ond dim dyna beth sydd gyda ni yn ateb yr arglwydd Iesu Grist. Car yr arglwydd y Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac yn y blaen. A'r ail sydd gyffeli bydd o car dy gymydog fel ti dy hun. Nid oes gorchymyn arall mwy na'r rhai hyn. Caru y cymydog felly sydd yn dyfod o gariad at Dduw y Tad. A'r cyfreithwr fan yma yn dweud, a dywedodd yr ysgrifennydd wrtho, da athro, mewn gwirionedd y dywedais, mae un Duw sydd, ac nad oes arall ond e fe. A'i garu ef ar holl galon, ac ar holl ddeall, ac ar holl enaid, ac ar holl nerth, a charu ei gymydog medydd ei hun sydd fwy na'r holl borth o ffrymau a'r aberthau. Beth mae fe'n ddweud? Yr aberthau yma yn gysgod i Grist. A'r Iesu pan welodd iddo ateb yn synhwyrol a ddweud wrtho, nid wyt ti bell o ddiw'r deyrnas Dduw, ac ni feiddiodd neb mwy ymofyn ag ef. Dyna ddiwedd y cwestiynau felly. A'r Iesu pan welodd iddo ateb yn synhwyrol a ddweud wrtho, nid wyt ti bell o ddiw'r deyrnas Dduw. Wel, beth yw'r gobaith sydd gyda ni te? Wel, dyma un peth nawr, mae gyda ni hawl fan yma, wy'n meddwl, i ddefnyddio'r ddameg yma i gyhoeddi'r Efengyl. Gan bwysleisio unwaith yn rhagor bod Crist wedi ymateb i'r cwestiwn ac am i'r person yma, tri ohonyn nhw neu dau ohonyn nhw beth bynnag, i gael deall beth sydd angen reidiol ac wedi gorffen y ddameg. Dyw Crist ddim yn dweud dim am gyflwr neb, ond dangos iddyn nhw bod rhaid cael y cariad yma tuag at Dduw. Ond mi'n credu bod hawl gyda ni i droi i weld rhywbeth o drigaredd rhyfedd yr arglwydd Iesu Grist. Gallwch chi feddwl am rhai o'r bethau yma sydd yn dyfod trwy'r ddameg yma, sydd yn dangos i ni, y prynhawn yma, y ffordd at yr arglwydd Iesu Grist. A person yr arglwydd Iesu Grist, yn Ioan yr Apostol o'n wedi darllen fan yma, yn rhoi o'n blaen ni beth yw'r bywyd tragwyddol, beth a wna fi gael etifeddu bywyd tragwyddol. Nawr, dyna gwestiwn y prynhawn yma i bob un ohono ni. Rhai sydd yn gwrando ar lein, pa beth a wna fi gael etifeddu bywyd tragwyddol. Felly, beth yw ein cyflwr ni o ran natur? Ni'n gwybod wrth y gair yn glir yn ni. Mae un Duw sydd, ac yn nad oes neb arall, ond e fe.
Mae goleuni yw Duw ac nad oes ynddo ddim tywyllwch. Felly mae yna ddwy gyflwr fan yma, y tywyllwch neu'r goleuni. Ac yn yr Efengyl yma, yr apostol yma, yn yr 8fed adnod, 7fed adnod a'r 8fed, eithwr os rhodiwr yn y goleuni megis y mae fe yn y goleuni, yma gyda ni gymdeithas a'n gilydd, a gwaed Iesu Grist ei fabef sydd yn ei glanhau ni oddi wrth bob pechod. Os dy wedwm nad oes ynom bechod, yr ydym yn twyllo ein hunan a'r gwirionedd nid yw ynom. Dyna'r sylfaen. Beth mae'n calonau ni'n ddweud? Beth i ni fel yn naturiol? Mae'r Beibl yn glir fan yma, wele mewn anwiredd ymlluniwyd ac mewn pechod y bechiogodd y mam arnaf. Pob un ohono ni y prynhawn yma, o'r ifanca o'r hynna. Dyna'n cyflwr ni, o ran ein genedigaeth. Mewn pechod y bechiogodd y mam arnaf. Cyflwr felly anobeithiol. Dyna oedd cyflwr y dyn yma yn y ddameg, anobeithiol. Gallai fe wneud ddim byd gyda'i hunan. Oedd e'n gweud oedd ar hanner marw, bron a marw. Dim gobaith gyda ge. Ac mewn ffordd i ni gyd yn yr un peth. Os dywedwm nath y chasom, yr ydym yn weithio'r ef yn gylwyddog, a'i air ef nid yw ynom. Mae'r Cristion yn ymwybodol iawn o'n ni'n gwybod am y pechod yma. Mae'n elin gyda ni o hyd trwy ein bywydau ni. Edi farhau bob dydd. Am fel ni di ymddwyn efallai, yn ein meddyliau, yn y dydd. O'n i'n gwybod fod yna fath beth a bechod, ac yn i'n dweud, ni ddim yn gwneud y Beibl yma'n gelwyddog. Mae air yn o'n ni, yn ein calonau ni, ni'n gwybod. Drychwch ar nod 9 yn y benod yma, os ydych chi fyna hyd yn yr apostol, Ioan yr apostol. Beth sydd eisiau wneud felly? Meddylwch am y dyn yma unwaith yn rhagor. Oedd e'n gwybod i sefyllfa. Oedd e'n cyfaddef bod e'n amhosibl gyda ge ddim allai fe wneud. Marw oedd yr unig beth oedd ei flaen e. Nes bod y dyn caredig yma'n dybod. Beth am y 9fed? Felly oedd y dyn yma yn sicr bod e mewn cyflwr o anobaith. A dyma beth mae'r Beibl yn ddweud wrthon ni, os cyfyddefwn ein pechodau, ffyddlawn i wefe, a chyfiawn, fel y myddeuoi ni ein pechodau, ac yn glanhaw ni oddi wrth bob anghyfiawnder. Chi'n gweld pan bod y dyn yma'n deliwr gyda'r Samariad yn ei olchi fe ac yn ei lanhau fe. Ac mae'r Beibl yn dweud yn glir, beth yw'r glanhad yma mae'r Beibl? Wel, chi'n gwybod y gwirionedd. Chi wedi clywed y gymaint o weithiau. O'r pwlpit yma mae'n sicr. Gwaed Iesu Grist ei fabef sy'n yn glanhau ni oddi wrth bob pechod. Dyna chi o goniant yr Efengyl yn dyfe. Yn glanhau ni o bob pechod. Pechod yn ei ieuenctid ni. Pechod y dydd yma. Pechod y fori. Yn glanhau ni oddi wrth bob pechod. A dyna gymdeithas o lawenydd y Cristion. Beth i ni gyda'n gilydd brynhawn yma? Ni'n rhai sydd gyda ni gymdeithas yn wir gyda'r tad a chydau fabef Iesu Grist. Dyna'n gymdeithas ni. Ddwch chi'n dod i oedfa fan hyn o gobeithio. A dyna'r gymdeithas sydd gyda chi fan yma. A'r pethau hyn yr ydym yn ysgrifennu atwch, fel y byddwch eich llawenydd yn gyflawn. Mae yna lawenydd yn yr Efengyl, a lle byd, roed dim byd tebyg i ni.
Llawenydd sydd yn llawn o'r gwirionedd yma. Perffaith yng ngolwg yr un Dduw, trwy y berffeithrwydd sydd yno ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Trefn Duw oedd hyn, y mab iddo fod i'r byd. Y mab o dragwyddoldeb. Ni'n darllen yn Effesiaid, darllenau'r ddwy adnod yma i chi, fwy na dwy, a gwir. Yr oedd ddim ni wrth naturiaeth yn blant i gofant megis eraill. Eithir Duw rhwng sydd gyfiawn o drigaredd oherwydd ei fawr gariad, y carodd efenni, pam oedd hwn yn feirw mewn camwyddau. Chi'n gweld y gwirionedd yn feirw mewn camwyddau, a'n cyd fyw hawdd ni gyda Christ trwy ras yr ydych chi'n gydwedig. Ac a'n cyd gyfododd ac a'n gosododd ei gyd eistedd yn efolion leoedd yng Nghrist Iesu, canis trwy ras yr ydych chi'n gadwedig, trwy ffydd, a hynny'n drwychonwch eich hunain, rhodd Duw y Duw. Gadwch chi ddychmygu'r y dyn yma unwaith yn rhagor, wedi cael ei gario ar gefn yr anifail yma, ac yr dyn yma wedi gadael, ac efallai, allwch chi ddychmygu fel oedd yn awr, yn gwybod fod e'n well bod y dyn rhyfedd yma wedi gwneud y peth rhyfedd iddo fe. Oedd e'n llawenhau, mae'n sicr. Yn ddiolchgar, mae'n sicr. Ond fel i ni, os gyda ni'r gwir lywenydd yma yn yr Efengil, trwy ras yr ydych yn gydwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonwch eich hunain, rhodd Duw y Duw, nid o weithredoedd, fel nad ymffrostiau neb. Nawr, mae'r adnod mwyaf cyfarwydd efallai yn y Beibl i ni, a ni'n ddiolchgar iawn am y person sy'n cyfieithu nawr gyda ni, ond da'n droi'r adnod yma yn Gymraeg ac yn Saesneg. Mae'n gyfarwydd iawn, mae'n mor bwrpasol i ni fan yma. Canis felly y carodd Duw y byd, fel yr rhoddodd e fe unig genedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ef, ond caffael o hwnnw fywyd tragwyddol. Dyna'r ystyr ydy fe. Beth yw'r ffordd yma i'r bywyd tragwyddol? Canis felly y carodd Duw y byd, fel yr rhoddodd e fe unig genedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ef, ond caffael o hwnnw fywyd tragwyddol. Ond os ydych chi'n Gristion y prynhawn yma, dyna'r gwirionedd, chi'n ddiogel yng Nghrist. Os oes rhywun yn gwrando y prynhawn yma, yr unig ffordd o ddiogelwch yw dod i nabyddiaeth o'r arglwydd Iesu Grist, ac yn Saesneg. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Rhai cyfieithad, dwi wedi darllen o clywed am ddiweddar rhyw, maen nhw'n gadael yr unig enedig fab, gadael yr unig enedig allan o'r adnod yma. Canis felly y carodd Duw y byd fel yr rhoddodd ef ei fab. Maen nhw wedi colli dyfnder y peth. Yr unig enedig fab, y mab yma o dragwyddoldeb, Crist. Felly gofyn y cwestiwn yma i chi unwaith yn rhagwr, pa beth a wnaf i gael etifeddu bywyd tragwyddol? Gobeithio bod pawb hyd yn oed sydd ddim gyda ni'n rhoi fel fan yma, yn gwrando yn eu cartre, wedi sefyll hyd y fan yma, a jyst ei gofio hyn, os ych chi am obaith am fywyd tragwyddol, cyffeswch eich pechod o flaen y Duw yma, sydd yn gofyn am berffeithrwydd yn o'ch chi a finnau ym mhob ffordd. Methu'n llwyr, bob dydd o'n hoes. Yn genedigaeth mewn pechod, difrifoldeb pechod, cariad Duw felly yn ymestyn tuag ato. Nawr, ddim mynd hyd yn oed
neithiwr feddyliais unwaith yn rhagor am yr emyn yma gyda ni sydd yn gyfarwydd iawn. Wele cawswm y Meseia. Cyfell gwerthfawr roc erioed. Dar fi Moses a'r proffwyd i ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw, gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr, dynol rhyw trwyethoni yma. Ni'n sôn am y Meseia yma i ddyfod, yr addewidion amdano fe yn yr Hen Testament. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Swm ein dyled fawr a dalodd, talu dyled anferth. Ni y prynhawn yma sydd yn gwybod am yr arglwydd Iesu Grist. Dyna y daled rhyfedd yma. Ac fe a groesodd lyfrau'r nef trwy ei waed yn caid bythol heddwch ar y ddad. Beth am yr arglwydd Iesu Grist? Beth am y ffrind yma i'r person yma yn y gwter? Wel, lle chi weid yn glir dyma gyfaill a iddi ei garu. Gweld yna'n glir. Ond beth am yr arglwydd Iesu Grist? Dyma gyfaill a iddi ei garu. A'i glodfori'n fwy nag un, prynu'n bywyd, talu'n dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun, frodi'r dewch, llawen hewch. Diolchwch iddo byth na thewch. Os oedd ni'n teimlo fellai yn ansicr, hwnna'n dod i bob Cristion, mi'n meddwl. Yr ansicrwydd yma sydd yn gallu dod. Dyna beth o'n i'n gweld gyda Ioan yn y carchar, y disgyblion yma yn ansicr. Y mynd at yr Iesu Grist, chi'n cofio, ac yn dweud mae Ioan Fydyddiwr yn dweud, o'n i'n gofyn i ti y cwestiwn yma, i ti yw'r un, neu'n un disgwyl rhywun arall. Ond fel sy'n ofni cyfadde fod Grist efallai bod yna rhywbeth yn ei calonnau ni oedd yn colli'r sicrwydd yma amdano fe fel y Meseia. Os oedden ni'n teimlo fel yna dros dro, mae hwnna'n digwydd wy'n sicr i bob un dros dro. Efallai bod ydych chi Gristion agos iawn, sydd yn agos iawn i chi fel person, a chi'n mynd ato fe, wy'n mewn problem. Ond y peth gorau i'w wneud wrth gwrs yw mynd at yr arglwydd Iesu Grist. Fe aeth y disgyblion yma at yr arglwydd Iesu Grist. Gael nhw ymateb hyfryd gyda'r arglwydd Iesu Grist. Sylwch beth fi wedi wneud, chi'n cofio hwnna. Oedd Iesu Grist yn mynd i dweud fe wyt ti'n ofnadwy. Ti wedi clywed y neges yma, ti wedi ngweld i, ti wedi siarad â fi, ti nawr yn amau. Dim o gwbl. A fe'n deall ein calonnau ni. Ac felly ni'n ddiolchgar hyd ragwyddoldeb bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dyfod i'r byd yma. A beth oedd y peth i mi orffen nawr? Trefn Duw oedd y cyfan oll. A dyma'r emyn i gloi y prynhawn yma. Williams, Llanbryn Mair. Chi'n gwybod yr emyn? Mi'n siŵr bod wedi canu ddifan yma fwy nag unwaith. Ond gadwch yr oedfa yma gyda sŵn yr emyn yn eich calonnau. Cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iechydwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf fod an eich oron. Cyfiawnder yn gwneud digon a tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. Felly mae fe yn pechodau yng Nghrist. Iechydwriaeth barod yn y Crist yma. Cyfiawnder yn dweud digon. Y tad nefol yn gweiddi bodlon. Hwn yw fe'n ei genedig fab yn yr hwn yn blwthlonwyd. Yn awr hen deulu'r gollfarn, llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn llawen hawn. Mae galwad heddiw ato bythol fywyd ynddo, ni cholli'r neb a gredo llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Dwi ddim yn gwybod pwy sydd yn gwrando heddiw.
Ond dyna'r gobaith, a dyna'r llawenydd. Efallai fod eisiau ni fel Cristionogion i ddangos fwy o'r llawenydd yma yn ein cylonau. Bod ni'n gwybod am yr arglwydd Iesu Grist, yr iawn yma. Bod y cyfan wedi ei guddio o'n pechodau ni. Gwisgo yn ei gyfiawnder ef, a'r tad nefol, yr unig wir Dduw, yn gweiddi bodlon. Fel Cristion y prynhawn yma. Dyna'r neges i chi. Mae Duw y Tad yn gweiddi bodlon. Wedi dy wisgo yng ngwisg yr arglwydd Iesu Grist. Gobeithio gawn ni lewenhau gyda'n gilydd. Yn y gwirionedd yma, felly bod i'n eisiau mynd nôl at yr un ar ochr rhaw, mae'n anodd peidio mewn un ffordd. Oedd i laweni ddef yn pwrlwmu allan ohono fe. Chi'n gwybod efallai bod chi wedi bod dan rhyw fygythiad corfforol, iechyd, ac wedyn i chi gael y neges na, wyt ti'n iach o hwn. Chi'n gwybod prynu mae'r cylonau'n yn llawenhau yn naturiol, yn diwe, yn y byd yma. Ond beth am y gwirionedd sylfaenol yma, hyd rhagwyddoldeb, y Crist yma, a'n gwlad ni wedi canu gymaint amdano fe. Y mynau mawreddog sydd gyda ni yn yr iaith Gymraeg yma. Ac yn ni'n gwybod o dad fod nhw'n gwybod rhywbeth yn fwy efallai am y llawenydd yma. Mae William Bryn Mair fan yma wedi gweld yn iawn yn diwe. Wedi gweld y myddeiant. Wedi gweld yr iachawdwriaeth. Wedi gweld cyfiawnder yn dweud y digon yma. A gweld yn glir wrth ysgrifennu'r emyn yma. Bod y tad yma yn fodlon arno fe. Byddwn i Dduw fendithio'r gair felly i ni prynhawn yma yn y gwybodaeth o'r Dduw ein tad yn yr arglwydd Iesu Grist. I orffen y prynhawn yma, gawn ni ganu gyda'n gilydd am un 555. Cymer Iesu fel rydwyf. Byth ni alla fod yn well, dallu di am gwna yn agos, welly si yw mynd ymhell. Yn dy glwyfau, byddai'n unig fyth yn iach. Gwaed y groes sy'n codi fyny. Reiddyl yn goncwerwr mawr. Gwaed dy groes sydd yn darostwng. Cewri cedirn, fyrdd i lawr. Gadim deimlo, awel, o galfaria fryn. Pa beth awnaf i gytifeddu bywyd trygwyddo, dyna fe yn yr emyn yma hefyd. 555.
O ddiwyntad i ni'n cyffesio o dy flaen di. Mae yn unig yng nghlwyfau, yr arglwydd Iesu Grist, y byddai'n unig fydd yn iach. Gad i ni ymdeimlo rhywbeth o'r awel yma, y prynhawn yma, i bawb fydd yn gwrando, o Dad. Beth bynnag arall i ni'n gofio, i gofio fod y bywyd rhagwyddol i ni yng nghwmni yr arglwydd Iesu Grist yn anifolion lefoedd, yn sicr yn unig yn yr aberth yma yng ngwaed y groes. Bydd gyda ni felly, o Dad, gyda nhw fan yma heno eto yn dy drigaredd. Ac yn awr byddai ni ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw. A chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.